ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin idiri, di ayat ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit. Kakabsat imay tayo iti balay ti Apo asiraragsak, tapno iti daytoy aparambak. Kadwaan tayo, Danuel, ken Leslian, iti daytoy nga aldaw, nga erogida abangunen, ti bukod da apagtaingan. Napateg daytoy akan ito nga agpaay kadakwada. Ngarod, kas mangipatpateg kadakwada, intay suportaran ida babaan ti ayat, panakipagayam, ken karkararag tayo. Kadwaan tayo ida adum nga gasipapasnek kadagiti balikas nga yabkas ti Diyos kada tayo ita nga aldaw. Ket babaan ti Santa Iglesia, si papakumbaba tayo nga agkararag iti Diyos nga Ama, babaan ken Kristo nga Apo, agpaay dagitoy nga agasawa, nga adipen na, tapno si ayat ken awaten da ida, bendisyonan ken pagkaysaen na ida. Sangsang kamay sa atay ngarod nga mga idaydayaw, ti Diyos, babaan ti panangkanta tayo ti Gloria. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnak na kemda, ibunan nagdaka, itandok nakapagrugma banda ka daya, wenda ka agyaman kamken ka kapuiti na indaklan adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Dios na ilahitan ngari, Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika apumia Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika amang ikat, kadagiti basbasul ti lubong,
ngay siksika o Apo Hesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumaraharag tayo. Manang nga asi nga Apo, denggam kadday ti panangidawdawat mi kada Noel, ken Leslian, nga itangaal daw agkalaysada iti sangwanan ti altar mo. Bendisyonam kad ida, ket pasingkedam ti ayan ayat da. Gapo ken Hesu Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Tobias. Idi is-isudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias, ket kinunana ti asawa na. Bumangon ka, patgek nga asawa. Agkararag ta iti Apo iti panangaasi na, ket ilisi na ta iti peggad. Bimangon ni Sara, ket nagkararag da iti panalaknib iti Diyos kadakwada. Kastoy iti kararag ni Tobias. O Diyos, dagidi kapunan mi, maikari a maitanok ka. Madaydayaw kumatinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana, iti imatang ti amin na parswam, iti langit ken dito'y daga. Pinarswam ni Adan, ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay a katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puli ti tao kadakwada. Takinunam, saan a nasaya at iti lalaki nga is-isuna. Mangaramidak iti kadakwada a kaaringina. Apo, pinilik ni Sara saan nagapu iti derrep. Kasyan na kami kuma, ket ipalubos mo agbiag kami, agingga iti kinalakay ken kinabaket mi. Sangsang kamay sada a kinuna. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Ang yaman tayo Diyos. Tika si ti Apo punwen na tuy daga. Tika si ti Apo punwen na ti daga. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na. When naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Tika si ti Apo punwen na ti daga. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. When salwadan na dagiti agtalek iti dagbalbaliw nga ayat na. Tika si ti Apo punwen na ti daga. Isaad tayo iti Apo tinamnama tayo. Isu iti mangtulong ken mangsalaknib kadatew. Naragsak tayo gapu ken kuana. Agtalek kayo iti nasantuan anagan na. Tika si ti Apo punwen na ti daga. O Apo, adda kumakada kami ti diagbalbaliw nga ayat mo. Kasi ti kadda tinamnamamiken ka. Tika si ti Apo punwen na ti daga. Ti may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosa. Da kayo dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili na kayo akukwana. Ngarod, ikawesyo ti kinamana nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiinnanos ken agpipinnakawan kayo, no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinnakawan kayo, akasi ti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yu ti ayat, ama magsinggalot anan-anay iti so amin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti puso yu. Tada ito'y tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti maysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yu ti mensahe ni Kristo iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta. Anapno iti puso yu iti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kay ti Dios sa mababaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Sa
Apo lempay ti pagarian ti Apo kas maibagay. Kita minto maited token ka. Hallelujah. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamikin ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti maipaaikan ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na daytoy tibilin ko, agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, iso ti panangipaay na ti biag na, para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko no tong palin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo. Ta saan nga ammo ti adipen ti aramidan ti Apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Ta impakaamok kada kayo ti amin anangeg ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no diket siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado, ket manayon kumati bungayo. Iti kasta ited ti ama kada kayo ti anyaman adawatin nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod tibilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipaiken ka o Kristo. Pagtugaw ti. Hagtugaw tayo. Kadagitay kakabsat nga naggapo ti Benguet nanguron na ti partido ni Noel. Welcome dito'y Santa Cruz. Di ay ti parokya ti Our Lady of Guadalupe. Kada kayo umat nga tagadili. Daytoy ti parokya yo tatayon sa mo ila makita. Nya. Na kayo mga tagadili kas latata kayla makita mo ito nga parokya. Dahito iti parokya tayo baka diyo pa'y amaw niya. Kita mo rin ni Leslie kadinan sapay tatansa lang ang sumrag ito eh. Hindi lang may nag-apply. Dahita ati pamarokya sala umay no agkasar binulan kay kumangarod nga agkasar. Ken agpakasar tapno kanayong kay nga umay. La welcome. Excited sa launay ni Noel nga agmarcha. Ta sakbay alas 9 de jayon nga agururay makamarmarchansan. Latata nakamarchakan nya. Ngadda gayem ko eskwela ak idi seminaryo. Ti kasinsin na ikamang iti maysa nga lugar ngem tagadtoy Quezon nagigyan da Felix. Taga Buntok actuality pamilyada. Ano titatang nanang na titatang na Benguet nga nagigyan da Felix. Kanagkasar di kasinsin na napanda nakikasar ti sa bali nga lugar outside ti Benguet. Siyempre adda nagdumaan ti kultura. Adda dagitay lugar dito ka Ilocanuan kadahaan nga Ilocano no dadduma agparwad da ti uray langa pinangatuan ti parparwad pinnaado ti parwad. Kasi siyempre dagajay masabali damot ijay, dagajay kakasinsin na kunana, kapilitan da nga agparwad. Kukunakano di may nga panglakayan, awan maited mi akwalta, nga miyag yo ijay Benguet, taikan mi ida ti iniktalya nga daga. Kunakano mo dajay may nga panglakayan. Nya, awan maited mi akwarta, nga miyag yo ida ijay Benguet, taikan mi ida ti iniktalya nga daga. Owen. Kala di nagkasar di na minsan. Apo manon sa nga kaanak manon sa nga baboy ti pinartida. Nasurok sa nga pulo at dapay lechon nga baka kada kuha kay ti kongkonak. Alano adda mayat nya. Ngamin kultura tay dayta. Pakanem dagiti hamukab kabagyan. Hamo lang nga pakanem payawidam. Ti social acceptance tayo ti panangawat da kumakada Noel ken ni Leslie mayat ti komunidad awaten da ida nakarkaro di tawa dagiti kakabsat tayo di ayanda Noel na inintak pay laeng ti
tradisyon ti agkasar di jay datayod ti ka agpakpakasar ta ka arubam iti ayan ti kay Ilocano awam bibibiyang mo no hangka nga naawis kalakas jay at damo ilat na dagiti mapan nga ure hang nga naawis ngem kanyada ayan Danuel sigon aging gatatapay laeng nagpakasar ti maysa nga tao no mabalbalin awan ti pumanaw ta maysa nga gimong ti mangawat di jay agkalaysa kasi na in-intact ti kultura da pay laeng na pinpintas pay laeng da tayo ka hantay nga agam muno da dumad ti baban ngem dayta ti social acceptance na daytoy panagkalay sa kas pangarigan Danuel ken ni Leslie awaten tayo akas gimong mabalimot adda na dumaduma nga klase ti kasar adda kasar ti civil dayay iti imatang ti tao mabalin kasarin ni mayor wenno ni abogado agkasar iti pastor sa balimot dayay nga anggulo adda maagkasar jak amuno apay araramidin na pala itugon daytay ko daytay rito laeng ti lalakay haanen awanen ti kasjayan ayawanen adda ito San Emilio ket noubing pay dayjay kwatahan pay makaala lisensyana kasarin ti lalakay tungtungan da ko nanda dayjay sadam tumulag kasar iso nga kasi na duma itoy ayan tayo adda kasarin ti sibil anya naganan mayor wenno abogado iti pastor sa bali a denominasyon dagiti lalakay adda pay ladtoy dumayad ti ayan mi adda pay la ang kasjay no kapilitan nga kasarendan oray ubing apan datong tungtungan kunana iti gimong awaten da idan ngem tattali ti aramiden tayo kallaysa iti uneg ti simbaan sakramento iti imatang ti tattao ken imatang ni Apo Dios agdennan agbalin amay maysa nasagraduan agbalin a nasantuan ti panagdenna Danuel ken ni Leslie nya oray no awan ti handa oray no awanti ko at dalakit may sawon no dua nga witness agbalin a sakramento daytoy panagkalay sa panagden na Danuel ken ni Leslie Ann kanya tinagdumaan na daytoy kakabsat laglagi pen tayo daytoy awaten nyo Noel ken Leslie Ann sakramento nya sakramento lagi pen tayo anya dagiti pito a sakramento bunyag konperma konpesar nasantuan a misa pananglana ti masakit panakaorden ti kinapadi panagkallaysa iso nga no kas ano katanok di panakaorden ko kas tamek katanok daytoy awaten nyo no kas ano katanok di panakabunyag kas toy magkatanok daytoy awaten nyo kagapo ta awaten nyo daytoy a sakramento ibiyagyo nasantuanen manipod tatta Noel ken Leslie Ann nasagraduanen daytoy panagdennayo nasantuanen daytoy panagdennayo kanya ti rumbeng aramiden nyo ibiyagyo kunatayo ka naggasat da nagkallaysa kunatayo ka tigasat haan nga agtupak nga aggapudji langit haan nga daytoy kaslakan nga bakti loto nga umay agtupak kanyayo haan si Kanuel mabalin mo nga pagbalinan nga nagasat ni Leslie Ann no sika responsable ka nga asawa itrabahuam para ti pamilyam saya atem ti agbiag nga kas asawa ipangpangrunam ti pamilyam may pagtangsit na ka ni Leslie Ann ibaga na mabalin mo nga ibaga ni Leslie Ann nga naggasat ni Leslie Ann mabalin mi nga ibaga taapaya responsable ka nga asawa kasi masika Leslie Ann mabalin mo mga pagbalinan nga nagasat ni Noel nga haan nga naggapo sa dilangit dayta nga gasat nga dayta na ito paklatan haan di kababalin mo di pa nang suportam kanyana di pa nang respetom kengkuana ti pamilyana ti pamilyayo di pa nagtin na kunay-nayo no maitid mo dayta maibagamot nga nagasat ni Noel iso nga pagbalinan nyo ang nagasat ti maysa ken maysa ti kinagasat haan nga maibasar iti kwarta nya tano ado sa nikwada naggasat dahaan ado dagitay nagasawa nga ado sa nikwada ngem agluluwada ado dagitay agasawa nga kunada dakkel ti income da ngem agluluwa ti maysa ti kinagasat di panagtin na kunay-nayo adwa ti kinagasat di panagsinnaranayyo adwa ti kinagasat no mapatanor yo anasaya at a Kristiyano
Dagitan to anak yo, makaadal daan na saya at agbalin daan na saya at nga tao, day tati kinagasat. Tauri ka kwartayo amin nga kwarta no, problema mo tito manor a pamilya. Ori kat kwartayo amin nga kwarta no, aglinlin naman kayo umat nga agpinpin na sakit itong galmay sa malas lataa. Nya? Iso nga mabalin nyo nga ramidan da kinagasat. Kas ano pa nga ramidyo? Kas ano nga mabalin nga ibagayo? Day taayat nga ibagbagayo. Gasimot sa dino nagkitaan yon? Di skyline? Ay, nagtinex mate da. Gasam pa mo dadaga. Gasam tadala ta text mate mo. Day taayat nga ibagbagayo. Mabalin nyo nga pagpautan aging gatong palbiagyo. Mabalin nyo nga pagbayagan. Mabalin nga mapukaw. Taado tinagin inayat nga nagkasar. Idibim mayag. Napukaw di ayat. Mabalin nyo pagbayagan deta kasano ti panagbayagyo, panangpabayagyo, masapol nga adda ni Apo Diyos. Nagkasar kayon ti simbaanan, haan nyo papanawon ni Apo Diyos inta pamilya. No once nga inikat yun ni Apo Diyos ti biyagyon, ibagak kada kayo mangrugi ti problema yon. Uray rigat amin arigat, uray simple laeng ti panagbiag, no adda ni Apo Diyos, makapagragsak kayo, makapagbiag kayo ang naragsak na ginawa ng runa no, napnap no ti ayat ti pamilyayo. Ngamnohan nyo pa'y masangon ni Apo Diyos nga kunayo nga isot pagka mang bendisyon kada kayo, no diyo pa'y itad di orasyo, nga agdaydayaw, agyamang kingkwana kadagiti grasya, natuok, narigat, kawaw, amoy ti sao nga kawaw, nya kas lalata nga awan tinagyan na. Iso nga ti ibagak kada kayo ti bagas daytoy nga panagkalay sa ni Apo Dios. Haan nyo liwliwayan ti agkararag, agtin na kunaynay. No adda na Diosan nga biyagyo, dita ti paggapuan ti respeto. No adda ni Apo Dios kada kayo, dita ti paggapuan ti kinapakumbaba. No adda ni Apo Dios kada kayo, dita ti paggapuan ti pannakaawat kinapudno. Noel, pagbalinam nga nagasat ni Leslie Ann, pagbalinam nga nagasat ni Noel nga asawam, ket ibagak kada kayo, ti sekreto na masapol ti kararag, adda ni Apo Diyos, haan nyo nga pukawen, na mapagasatan kayo ti anak, pagbalinan nyo nga nagasat ti lubong, taaddaan kayo, itinasingpet, addaan kayo ti Kristiyano nga anak, haan nga umay dito'y lubong nga mangriribok ti lubong no di no maadaan kayo tinasayat nga anak inday tati ibagbagada kinagasat tadda dagiti tattao nga no nagbalay gi tao nasingpet gi tao kunada naggasat tinaganak na di ti ambisyonan tayo nya haan nga diti kinaba ulitag haan nga dita kinaba nang tano daduma iso mangdadael kan nya tayo no hantay nga matengel dayta kung kuna tayo. Iso nga tatta tabendisyonan na kay ni Apo Dios Noel ken Leslie Ann pagasaten nyo met ti lubong. Kasano pa nang pagasat yo ti lubong? Di ayan ayat yo, iwaras yo iti lubong. Di pinagtin na kunay na yo, di respeto yo, ipakita yo dito'y lubong. Nga dapay laeng nasaya at nga agasawa. May sakay kadagiti nasaya at nga agasawa. Nagado ti karit ti agasawa tatan. Nagado ti challenges nan. Nagado ti maririribok. Iso nga tatatagkalay sa kayo, ibagak kada kayo, pagbalinan nyo nga nagasat ti lubong, babaan kada kayo, ipakita yo ti ragsak, maipakita yo ti ayat, maipakita yo ti pintas ti panagasawa, babaan ti panagtin na kunay na iyo. Alang nga ron tatagon daway, Noel ken Leslie Ann, aramidan tayo ti rito ti panagkalay sa, da kayo nga naganak kin mga anak, umay kayo agtadal dito abay ken likodan da, ta aramidan tayo ti rito ti panagkalay sa. Little Ann. Bawakan mo na yun. Little Ann. Ay, sa balik ka sa mo. Little Ann. Deta Little Ann.
Noel ken Lisel Ann, itangal daw imay kay ditoy, tapatalgidan nyo ti panaginayat yo, babaan ti agnanayon asing galot ti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panangidawdawat, dahi ti agimong kada kayo. Tapno ti Diyos iburay na kuma tinabuslon apam mendisyon, ken panulong na kada kayo, amang tungpal kadagiti annungen ti kasasaad anaasawaan, da kayo met kakabsat, da kayo nga naganak, ninong kadaninang, dawatek kada kayo tatarabayon nyo kuma, da Noel ken Lisel Ann kadagiti karkararagyo ket awatin nyo idaakas baro asa nga pagasawaan iti sidong tina Kristiyanwan agimong tayo. Noel ken Lisel Ann songbatan nyo kuma asipupudno dagitoy asaludsod. Lisel Ann imay kamitlaeng ditoy asibubulos tanakem mo tapno isinggalot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawam. Bueno, Father. Noel imay kamitlaeng dito asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo tabagim, iti panagayat ken panagserbi iti asawam. One Father. Noel ken Lisel Ann, sinadaan kay mo laeng adwa amang isuron to kadagiti anak nga itedto ti Diyos kada kayo, tapno nasingpet danto a Kristiyano. One Father. Bueno, Father. Yan tangay kayo ti agkalaysa, nagsinnango kayo, idisumpela deta sabong mo. Aginnigang kayo ti ima, kinuros, kanawan, basta, tanaswiswit, umasasidag ka dito eh. Ket iyab kasyo ti panggap yo ti saklang ti iglesia na, babaan ti panangsong batyo kadagitoy asaludsod. Lisel Ann, kayat mo matla nga kadwam kin asawam ni Noel, babaan da iti aseremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. One Father. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. One Father. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. One Father. Noel, kayat mo matlaeng akadwam ken asawam ni Lisel Ann babaan da iti aseremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. One Father. Yawat mo matlaeng tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. One Father. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. One Father. Kamu la mapilpilit. Mamaya na mapilpilit tarin na. Pagpakastoy kayo, masidag. O apo mi a Diyos, O apo mi nga Diyos, ipaay mo ka di. ipain mo ka di. Amanipod ita nga aldaw. Amanipod itangal daw. Ipuso ken kararwami. Ipuso kang kararwami. Agkay kaysada iti amin abanak. Kay kaysa amin na banag. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Pagrigatan man o pagimbagan. Kinabaknang man wenno kinapanglaw. Kinabak nang man o kinapanglaw. Sakit man wenno salunat. Sakit man o no salunat. Aginggat din akang pagsinaen ni patay. Aginggat di na kang pagsinahan ni patay. Maibos mo ka sa umong. Hindi na nervyos uno niya. La. Ket ita, dakay amin nga adda dito, isaksyan nyo asyak, babaan dito ray ti iglesia. Patalgadak ket bendisyonak, dahito asing galot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Sige tayo, bendisyonan. Bendisyonan tayo dagiti aras kiningsingyo. Forward. Tuy. Pare. Nay, napukaw ng santay. Aray, ito. Magnatoy. Titulong tayo aday tinagan ti Apo. Iso nangaramid ti langit kandaga. Bendisyonam kada Apo, da Noel, kan Lisel Ann nga adipen mo kadagiti naan anay asan ni kwa dito'y daga, iso da aladawan dagito'y nga aras, kat iserbida ko maapangragpat ti agnanayon abiyag, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kada Apo dagito'y asingsing. Tapno da Noel, kan Lisel Ann amang isingsing kadakwada, agtali na edda ko mga agbyag iti sidong tinalagda, panaginayat ken kinapudno, gapo ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam kada Apo day tinasanto na Santo Rosario, ken tinasanton a Biblia, sapay kumata, dalisal an,
ken Noel, paagari ko man ni Kristo iti biagdan ti pamilyada, babaan ti panulong ni Apo Santa Maria, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Alam di sing-sing ni Elisa. Tapos di kayo ganin sa panag-mic yo abos ta. Lisilan. Saram dahil sing-sing. Saram dito nga sing-sing. Kastanda ti ayat ko. Kastanda. Kastanda. Tanda ti ayat ko. Ken kinapudnot ken ka. Kung kinapudnokan ka, Tinagan ti Ama. tinagan ti Ama, Ken ti Anak. ken ti Anak, Ken ti ti Espiritu Santo. Pakot tungam to basit to manay niya. Malo magsalaunay la alamad. Kanigit. Kana. Noel. Saram dahil sing-sing. Saram dito nga sing-sing. Kastanda ti ayat ko. Kastanda ti ayat ko. Ken kinapudnot ken ka. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama. Tinagan ti Ama. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. Kabil mo. Mag-ikatan niya. Mga pangkajibagyo ti Rabi ka, mga adim nga ibulbulsa niya. Baka ilamang mumagit niya. Wow. Ganam doang ima. Ganam doang ima kasi tayam iya baba. Ay ayatok nga asawa. One Father. Ay ayatok nga asawa. Iawat ko ken ka dagitoy nga aras. Yawat ko kan kada gito'y nga aras. Kastanda di panangidaton mo. Kastanda ti panangidaton ko. Ibagigkan ka. Ibagikkan ka. At painga paginbaga. Nga pay nga paginbagam. Ken ti pamilyata. Kunti pamilyata. Tinagan ti Ama. Ti Anak. Ti Espiritu Santo. Amen. When awat na kida. Lighted mo. Ted mo amen niya. Hanggang mangiduldulay niya. No, at the inusukam, iyawid mo hanggang mapan iji bagyaw niya. Baka nakautang ka pa eh. Kaya nga sa unday ta mo yuti sa nikwa, no uray basit, no amoyo nga igganan, umanay niya. Uray kas ano magkadakkel, no sa bali papanan na, no barayuboy, hanlat nga umanay niya. Kaya nga sa uwan, agtinnalit kayo, no mangrugi nga aglinnemeng kayo ti sanikwan, kung nangro na ti kwartan, ay mangrugin ti problema. Iso nga uri basit agin nanos kayaw niya, si kamet liselan, no daited na, ay kaimaidam mat niya, hanga karasang puta parcel iji balayaw nga tila pangus usaram dagit ay mat extra ako rimat-mat kada pagkuko, aw magkanin niya, umaday niya, agtin na kunay-nay kayo ti sanikwa niya. Migdeng kay nga dua, ganan nyo. Awatin nyo ti nasantuan a Biblia, kaya ti nasantuan a Santo Rosario. Basain nyo, ibiyagyo, buray yo. Nya? Taday tati sa uti Diyos kada kayo, agpatulong kayo kini Apo Santa Maria, iso ti modelo dagiti amin nga inna niya. Kakabsat mapadayawanak amang iparang kada kayo ti kabarbaro anak Christian wan sa nga pagasawaan the Mr. and Mrs. Noel and Liesel Ann Tangliban, palakpakan tayo ida. Congratulations. Kay samo naragsak. Laag pa rin tumang kayo, agsubli tayo dito gaw tayo. Dagi tayo mang sindi ti kandela, mangikabil ti belo ken cord aramidan tayo. Bendición
ng uwapo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi Amin aramin mi ken gungunay, maidaton nga ayat ken ka Diyos Apo. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awatin na kumadag ito daton kadagita imam, kahit may paaya pa kay dedayawan, ken pa kay gloryaan, tinagan na, Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Apo denggam ka dagitoy karkararag mi ket awatem dagitoy daton mi ama ipaay kada Noel ken niselan ita nga aldaw pinagkaysam ida iti sakramento ti panagasawa sapay kumata ti misteryo ti nasudi nga ayat ni Kristo arambakan mi iti daytoy a Eucharistia degdegan na ti panagayat da ken ka ken iti maysa ken maysa gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadans tagay tiya po. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karigit rumbeng. Ama man nakabalin amin ken agnanayon a Dios rumbeng unay nga agyaman kam ken ka iti amin a tiempo ken disso. Pinarusam ti tao gapo iti ayat tapno makiranod ti nadyosan a biag mo. Makita mi tinatanok apanungpalan ti ayan ayat ti agasawa. Iso anak kaimalditan tinadyosan nga ayat mo. Ayat tinagtaudan ti tao, ayat ti kankanayon apakaayaban na, ken ayat metlaeng ti manglitop, ti pagtungpalan na sa dilangit. Ti ayan ayat ti agasawa ama pasantoy ti sakramento, ti panagkalaysa agbalin aladawan ti agnanayon nga ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti koro dagiti angheles ken amin asa santos, agdaydayaw ken agrokbab da iti gloriam. Iso adawatin mi ti ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinakurapay atimek mi kat kunami adi agsarday.
aruda, iti pakay daydayawang. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinaganti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana iti kangatuan. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana iti kangatuan. Agparintumeng kayo. Pudnoon ay Apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritom amang pasanto kadag ito'y adaton, tapno pagbalinam kat ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kainin ka panagungar, inakam insalakan, sika nanubot, ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglasyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet Danuel ken Lisel Ann isuda nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw ti panagkalaysada, tapno babaen ta grasyam ket matungpalda ti langen ti panagasawa, babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanama ti panagungar danto, ken amin dagiti pimmusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikari kam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga asawa na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y, ti kanenmi, ti patinayon ngaldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami.
Di na kamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Idawdawatan tayo, Danuel ken Niselan, nga imay iti altar, iti daytoy nga aldaw, tarugyan dati biag na asawaan, tapno ti pannakiranod dati bagi ken dara ni Kristo, ket kan kanayon laeng nga nalagda ti ayan ayat da. Nasantuan nga Ama, pinarsuam ti tao aladawam, ket pinagkalaysam ti lalaki ken babae, iti bagi ken puso, tapno matungpal da ti annungenda ditoy abiyag. O Diyos, may parangarang mo ti panggep ti ayat mo, inaramid mo ti ayan ayat dagiti agassawa, aladawan ti pannakitulag mo kadagiti tattao. Ket iti pannakasungpot daytoy a sakramento ti panagassawa, iladawan na ti panagkalaysa ni Kristo ken ti iglesia na. Bendisyonam ka, Danuel, ken Niselan nga adipen mo, ipaay mo kad Apo, itaturugyan dati agbiag iti sidong daytoy a sakramento, tagrinnanod da, kadagiti parabor ta ayat mo, agbalinda kuma amay-may sa iti puso ken panunot, tapno paniknikan da ti kaaddam ti baetda, tulungam ida amang bangon ti pamilyada. Bendisyonam ti anak mo a babae, Niselan tapno nasingpetto nga asawa ken ina, ket nagaget nga agtagibalay, napudno iti asawa na, managparabor ken manang nga asi. Bendisyonam ti anak mo a lalaki, ni Noel, tapno napudnon to nga asawa ken nasingpet nga ama. Ama, ipaay mo kadi, akas ti yaayda iti altar mo ditoy daga, kastamet asiraragsakdan to amakiranod, tinailangitan na padayam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo mi Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Nagparintumeng tayo. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga may kakanyat, ngam ti may salae nga saom, mapaimbagton to'y kararwa. Huwa po Jesus, sumahi ka. Dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biyak ko ken kararwa, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno ag serbi ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, isua po ti biyag ko, keti asim, isua po ti kiret ko, keti bilin mo, isua po ti bagno
ko ngagturong kinapudno dati ayat mo isuwa puti biag ko eti asim isuwa puti kirit ko eti bilin mo isuwa puti bagnus ko nagturong kinapudno sila wa maputoy panunot ko pakirdem ka dito'y nakim ko Piyage mapuday to'y kinakurapay ko Titalek ko ken kaidaton ko Iyawat ko ken katiyamin ko Usarem ka taputoy adipen mo Isurum ngagbiag itilinteg mo Hinagtalik laeng ken ka uapo Tati ayat mo isuapo tibiyag ko Keti asim isuapo tikiret ko Keti bilin mo iso apo tibagnus ko ngagturong kinapudno dati ayat mo iso apo tibiyag ko keti asim iso apo tikiret ko keti bilin mo iso apo tibagnus ko nagturong kinapudno Kung mararag tayo, manakabalin amin a Diyos, sapay ko matati sakripisyo nga indaton mikan ka, iti Eukaristya, ang nagraranudan mi, patalgadan na ti ayan ayat, Danuel ken Niselan, ket ipaay na tinaamaan at tulong mo, gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Noel ken Niselan, itatanaawat yun ti sakramento ti panagasawa, ipaganetgat ko kada kayo, nga agbiag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Niselan ay atum ti asawam ket agbiag ka na imbag nga agtagibalay, agtalinaid ka kuma iti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. Noel, ay atem ni Liselan nga asawam, kas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na, makipagbiag ka kenkwana iti sidong ti panagbuteng iti Diyos. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Niselan ken Noel agdumog kayo, tawatin nyo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Apo babaan ti sauna. Amen. Amen. Pagkaisaan na kumadagita puso yu itinalagdasing galot itinatarnaw nga ayat. Amen. Amen. Mabendisyonan kay kuma babaan dagiti anak yo ket aglaplapusanan nga ayat nga itedyo kadakwada masupapakan kuma iti ad-ado. Amen. Ti ayat ni Kristo agtalinaed kuma kada kayo, ken ti pagtaingan nyo, ad-adda kuma anapudno, dagiti gagayem yo, makikaysa kada kayo, itiragsak ken ladingit. Amen. Bendisyonan na kay kuma ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, ken ti panagkalay sa Danuel, ken Niselan, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Lapalakpakan nyo mga. Agkis kayo tama picture. Si ate yung paray. Uy, shh.